Nabire, Pantai maaf. Ini sudah agak siang ini. Sudah jam 8, setengah 9. Ini teman saya Arman Maulana dan Herran Maulana. ya kan. Ji, apa itu? Eh, Apa itu? Apa itu? Ada baju, ada baju, ada baju, ada baju, ada baju. Suara apa itu? Suara apa itu? Apa itu? Apa ini? Apa ini? Apa ini?